Hwnkhe tabuk horni baji tongo. Bungkiti, nan bungkiti tong. Bwrwi hamsuk na, gon hari. Yo, thaichuk bukhung gusing nangna nai tongo. Haiphano hai lamsogo norok jotono tei kaisa kwtal vlog o, hwnkhe tabuk hwnkhe diboni mairok chakhe ang haino tongo, hwnkhe ani papa hwnkhe mayung rogo tongo, thuna hwnma se thus thwi. Yang ani mama hwnkhe kaisa tuition phainai, bini tuition phwrwngna se master phainai, hwnkhe abono naisingwi tongo. Hwnkhe ani logi hwnkhe ani parcel kaisa phaimani abo naina thangwi. Hwnkhe bike khorang khwnao swbainai. Omo selamani, selamani. Parcel swbaikha. Tamo sa bung packet kwrwi da? Tongo, baba sidi. Ha? Baba sidi su. Hai khe tamo bung ko haisa. Ama. Hai khe no. Tama. Tama hamjak bwrwi kok sawa. Kwrwi rwbai da. Bwrwi tong kok ma sanai bwle. O kok sa twi thango bo. Yang tei gita nukliya na tabo. Bar khe accident singano. Bai chol tute. Ika ani t-shirt order mani sopaikha. Tam chikon hai che. Tama? Tam chade. Bungkiti, nan bungkiti tong. Nan si bungkiti tong nani. Ika ani t-shirt, mo khe brown color de. Ang pink color hamjakha. Pink color. Obo de design na de ko. Susi subya ble. Iko kichi hai, mane ang photo ban thik nugo. Dressberry ni. Duita no Dressberry ni t-shirt. Ani t-shirt kwrwi khe ani order khaimani. Bahai nangjakha ani t-shirt, comment khai sabai di. Abo hwnkhe ang thaichuk kisa khakna kho, thaichuk mukhi chana. Sab sab mukhi chana yak tisa bai. Ang le ani private tongo, ang le tamo saya. Saya. Nwng chanai? Khaibu? Bisna kisa thik khaidi. Chini bisna mara tong chini rokom. Hwnkhe ang tabuk thaichuk khakna gana kho. Kainwi kaitham se bara khai. Oi Gita. Gita Rani, তুমি কি খাবে? আম ভর্তা খাবে? Thaichuk. Boroni khangma chakha. Yang hwnkhe khangna muchungya ta. Yang khangma chao. Mil phaisini khang. Ari o thaichuk ani bukhung gusing nangna nai tongo. Haiphano omono khakya. Chwng o yang mil phaising se khangnai. Ekhene partana chal chal chal. Chal ni koi chal. Tabuk chwng thaichuk khagrana kho. Che abalo suka thaichuk. Chini le desi thaichuk rok bo kwrwi jaba khairok ma singcha. Desi thaichuk no mukhi rok masa jawa ta chwng ba. Tei tamo khaina ba. Ekhene tei par. Oro ni khama chao. Ya khe bui khogwi chai sibini se. Par. Duita. Here dis na, gab lagbo. Di amar abu kam ta se. Oh, pakto ni hoise taile. Oi, upre ekta. Eta. Mati phalais na, phaita jabo koto. Oita lo, oita, oita. Oikhane. Besi lagto na, duita, tinta hole. Oikhane ekta paron. Notun gase. Da pake na kere amar agot chini kwtal buphangni thaisa khagna bo. Mude muno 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 naisima naisima musi munlang liya khe bajo liya de ba sa sinai tang thaisa. Mama sobang mani. ये जूता कौन सा पैसे देखो। Juta. Juta. Shosur bari, modur puri. 2 din pore kita kose. Ayo, bolong laha. Iko, chini thaichuk buphang, taklai no first time thaio iko. Juroni thaisa khari se sigan. Tamse musu mulang liyang khe ba. Naigena tabum twi hai. Naigena. Iko ani thaichuk mukhai swnamwi paikha, tabuk chasini. Jeda. Mukhai hi chamos. O papa. E Ram, to se kap tong ang ta mas masa ni able. Thothoka. Yung dok sori mo. Give me some mustard oil. I'm touching ya, yang phak ni ko tum ba sa. Pagli na re ko. Bwrwi hamsuka da khai. Bwrwi hamsuka na iko na re. Kobor bari mo. Tomato. কি সুন্দর লাগছে। Oh, baba. Baba, bai kita bwrwi da hamkha baba. Olo teacher to. হ্যাঁ, কত সুন্দর। তো। সুন্দর লাগবো, বান্দর হয়ে যাবো। Ching ching. Ang munda munda biyai bole ekhane. Munda jora ekhane. Oi, koi jiu ma munda ekhane biyai hoito na. Tore munda loge biya dimo. Ami salta salta guli dibo. Acha Jun, tumi Bangaliyana, come on. জীবনেও না। জীবনেও আমি দিতে না। Papa. Chun, tumi kita anbo ko? Anyanyo. Chun chun. Chun chun. Oh, chun chun. Oh, chun chun. Eh, oi. Oi. Chun. Chun. Eh. Ani logini dogani sokpaikha, hinkhe ang mai khwi tongo hinwi nahadi. Mo tamsingam piyaji de tamjani bo pai tuphio. Hinkhe omono kisa chana nai tongo ang tabuk. Hinkhe mo thanda sing thangkha, thusa thokliya. Hinkhe emne bo omtorok chakha ulta gas se bario. Ang khe haino dogani manwi twi phaidi hinmani ta, mami mai hwnkhe ba mai khwi tongkha kisa chana hinwi, hinkhe bo khe mono se twi phio hwnkhe ba je tuma abono kisa chai naikha ta. Tabuk horni baji tongo 10ta, hinkhe tabuk se kisa sa jora mansio, ani cherai rok thubaikha, hinkhe ani logini hinkhe phone nai tongo. Hinkhe norok ano kwbangma comments khaio, Gita no twi, bai Gita sabo, Gita nini tam kwlai, bo nokni nogo tam khai, amtwi rok ta questions norok khlaimani. Hinkhe baksa baksa khe swngo, Gita tamo jat bai rok hinwi ta. Hinkhe ang aswk jora rok maya norokni joto comments rokno mane reply ri sukmaya wngwi thango. Hinkhe aboni bagwi kha chongkha o video ni bisingtwi no norokno reply ri risi hinwi. Actually sana thangkhe, norok jotono saimano ani to cherai khoroknwi, hinkhe nogo ang aswk samung pailaiya wngwi thango. Samung pailaini karon hinkhe to abo norok saimano tangkhe phungai kheno ma bo thango school o, hinkhe tabuk to school bondo ni jora wngwi se, hinkhe ani logini bo thango, hinkhe ani mama bo thango, hinkhe ang nogo saichung wngwi thango pailaiya. Hinkhe aboni bagwi se Gita no naharmani ta. Hinkhe atwi phano tabuk khe mama no school o Gita no tlango. Ani je agini video nainai rok khe saimano mama no je school tlangnai, chini para ni no je ani bwkrangjwk kwlai hinwi samani norokno. Hinkhe bini kisa personal problem ni bagwi bo mama no tabuk school tlang maliya ba, tabuk ang Gita no school o ma rohoro. Hinkhe ang tabuk nogo saichung no saichung. Hinkhe hai phano iko Gita no chikon mikon samungo help khai ta, jemon sisi mami songtani rogo, hinkhe mami rok hinkhe ta ang mangno bisi songo, hai phano jemon nok rok huna rok, manwi rok kisa huirina rok, ang mami songphano to phat phat songwi simi rwo, hinkhe aswk joto samung paimaya bwla cherai gwnang. Papa no time moto tukurinani, mama no pora phwrwngnani, hinkhe aswk jora songmaya. Hinkhe iko amtwi chikon mikon kamo help khaio ta, nokni borok hai kheno tongo ta. Hinkhe omono, hinkhe Gitani para hinkhe Belsora o. Hinkhe bo hinkhe tamo jat hinwi swngmani khoroksa, bo hinkhe wngkha jat, boni title hinkhe Sawtal. Hai de ba, jesa title phano wngthung, borok to borok no, hai de ba. Hinkhe omswkno norokni je swngmungrokni answer norok manwi paikha hinwi ang kha khlaio. Hinkhe omo sana bagwi se tabuk aswk horo ang norokni bai camera bwskango ma phaio. Hinkhe tinini video ang orono mwthak sinai, already video mojmo kolok wngwi thangkha, hinkhe belai video logwi thangnai. Hinkhe jotono hor kaham, jotono kaham tongbaidi tei imang kaham nukdi, hinkhe teisa malainai norok bai next video o.